عین لڑائی میں اگر وقت نماز، قبلہ رو ہو کے زمیں بوس ہوئی قوم حجاز۔ Ettún otuddá maf nái, sairó dhákottú kafere berai dóre de thaim otuddá. Tóile nomazor hotát kiyólla gilam bái, há? جا بجا قرآن میں اے مومنو تاکید ہے، سستی مت کرنا نمازوں میں اگر فہمید ہے۔ ساتھ کوئی بھی نہ دے گا تمہاری حشر میں، ہاں تمہیں دیں گے نمازی ہی سہارا حشر میں۔ مومن و کافر میں گر کچھ ہے تو ہے یہ امتیاز، یعنی مومن ہے نمازی اور کافر بے نماز۔ Mumin ar de kaferor mazé forok tuaito mone hoór, cúdu matro nomaz. Añí ekká hoikká ki de añára aní dola. Há? Kiyamotor din foila cúrut kiyór hísab óibo hoiyé de? Kotol. Er durot así no? Hoóde huzur kotol yián tóile hettór boro. Hettór boro, kiyamotor din foila cúrut hísab loibo, hettór boro de. Ó. Hettór kadar wal ehtaram, hazrate ulamaye keram, murubbiyane ezam, fordar aralot asó de ma o boinol, jami toloba sulahaye keramol, Allah pak Rabbul Alaminor lokkó lokkó kuthi kuthi meherbani ar cukuriya ze Allah pak Rabbul Alamine añára beggúnore eto boro ekkán mahfilor maidde boá garaiye, aábaiye, ze zagar maze sára din bol kéla sole, e zaga yíanore córarotittún damiyó banai fare. Allaye héndilla ekkán zagat añára beggúnore hástire mithái di, Allare razi goríbar niyote boá garaiye de yían Allar hañsé beci cukuriya, alhamdulillah. Noó. Alhamdulillah. Bak bálugottú de dhorai uçá foribó gúmottún. Musolmanor awaz. Awaz añár guattú zeén teén, sámne ar uggúa zibá aiyér. Alhamdulillah. Kintu onorár asóle báiggo. Huzur tarare fon mani bout siriyal táke. Huzur tarattún ogrim 3 mac, 4 mac foijjonto siriyal ói zagói. Añárar dhikká sadaron maincóttu to 2 mac ói zagói hoilé, huzur tarattú guñça idor baade uddá ói zaiboi de asé. Siriyalor mazé onorá uggúa din faiyó de yían añárar beci báiggo no nize. Alhamdulillah. Cukuriya adai goille sámne Allaye fa faibo, huzur tarar moto manúic. Zará Arkanor holizar tukura, ulamaye keram ól óite loi, murubbi ól óite loi, hé, jowan ól óite loi, ín ehón bortoman soledde añárar murubbi. Ínore zodi añára faiyí hoilé, añárattún ehón hoiyí de nobire no dekí, nobir naeb, ziín nobir mirasdar ól, ínore sailé añárar dil kúci ói zagói foribó. Alhamdulillah. Kemp 20ttú aiccé de endilla manúic asé né, sai ze ekka gorí át tuli dehái. Macállah, sóziya. Atlamon, cukuriya, onorar cukuriya adai gorí. Kintu atrafor mazé bout manúic asé de aijjó ai no fare. Kemp 20ttú hodún manúic aigiyé só. Allahu Akbar. Onorar sámne añí ayat ar de hádis sóijji, iín loiyóre gónta der gónta anik somoi. Allar rohomot zodi cámele hal ó, kessú hoóiyoré bidai loiyó. Allah hoóiya fúnoiya dini dhaiyóre amol goríbolla toufik nosib formok. Yar mazé eçá hottún, fisé eçá hottún, uore e saide agagura mahfil añár soillé. Soillé de héçe bútore yót uggúa bohós soillé. Kessú ongcó forda soillé, kessú ongcó jihad soillé. Aijja añár mouzu bicéc gorí accíl de jihador fosilotor sombonde. Sóhi mujahed honnín inor sombonde. Sontras ar de mujahedore forók gorí dibar sombonde. Kintu e jinisore lari fela foijje, eçé hottú arekkán mahfilor maze fozilot ar de mujahedor sombonde boyan gora giyé, ei hísabe. Añí onorár sámne telawot goijjí de ín beggún kotolor sombonde goijjí. Rohingyar eçe kotol hom ne beci? Aró cóñço gorí hoó. Aró ki cóñço gorí? Itarare Rohingya ulda de dehón ne, cóñço gorí hoilé dhoóñr gorí hoó de. E beggún ulda ulda hoó gorí hoó de, loibálla. Hái, hái, hái. Kotol ki jinis zodi añára zanitam, kotol hoódde yían de gorá duror hotá, kotolor sombonde sinta bábona ódde no goittám. Kintu no zani kotol hoódde yían ki jinis. Aziya zanile ínottú basi faijjum de, incáallah. Hé. Islamor maidde kotol ziyán hoór, kotol adde sontras, jihad adde sontrasi, dhahaiti ek dhoilla no. Añára mone gorí dhai uggúa zargói, hoóde ibá, kessúye hoóde ibá mujahedor dhai, ar kiyé hoóde no ibá gundar dhai, ar kiyé hoóde no ibá sontrasor dhahaitor dhai. Aijja haró gór baijjaile hone óibo? Tóile foriso nái, foriso ká nái? Aziya foriso loiyum incáallah. Dhai íba dekíle mottor dhai híbattún hoóde sifot ín zodi táke, íballa taitel di faijjum añára tóile fúañti fúañti, ibá gunda, ibá mujahed. Jihad ar mujahed, gundagiri adde sontrasgiri honodin ek dhoilla no. Bout zone maik dóri elan gorédde añí nizor hane fúnni. Ulamaye keram ólor bútottu bicác gorí. Hoito besakta aigiyé de óibo. Arkanot zodi goli fari, gura bura só, mogos só, dui setta haçiyum de bóle hoódde. Mogos só haçi fare né? Mató no ze. Fotowa onor oddo dodde haçi no fare de. Kintu mogos só uddúa haçibó bóli hoi zodi elan goré, yián ki sóhi óiye na golot óiye? Aró boro gorí hoó ze, golot. Dolil, Sura Bokora 192 nombor ayat. قاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم. Tuáñrar loi zará mukabela goríbo, tuáñrar loi zará mukabela goróinna asé, hítarar loi tuáñra cúdu ketal goríba. Zará tuáñrar loi mukabela goríbo, ketal goríbo, tuáñra tarár loiyó goríba. ولا تعتدوا. Gíra no báñiba, sima longon no goríba, tajawuz no goríba. Kiyá? إن الله لا يحب المعتدين. Allah pak Robbul Alamine sima bagoiya, gíra bagoinna, córiyotor gíra bagoinnare Allaye muhábbot no goré. Tóile jihador moidanot uddúa córiyotor sima asé. Jihador moidanot ki asé? Ó mare, iíne none añáráre baijja duñraiyé de buli hoi, bura gura, ekbare maiyafua, ektuttún ek saitta haçi fare niki? No fare. Mana, endilla óile to musolman ar de kafer ek dhoilla ói zaibo. Kafer óle añárar gura gura masum bacca ólor holla loi bol kelail ne? Hon na ze? Gura gura furai di felaiyé, maiyafua morotfua no sa. Zena gorí gorí, rep gorí gorí, hún gorí, kotol gorí felaiyé ne? Mato na ze? Ó bazi, itara dum maincór abas endilla óile. Fanna hade óbode ekzone hoór. Musolmanor mukabela zodi kaferor mukabelar hotá hoile, itarattún gar kec ói abas ó dhoóñr ówa foribó. Fariyum né incállah? Kafer adde musolman honodin ek dhoilla no. Zodi Moge zen añárar maiyafuain, morotfuain, bura manúic, gura gura zin haçi felaiyé hosu haçe fán, musolmaniyo zodi kaferor gura bura maiyafuain beggún ek sattar mazé zodi haçe, musolman adde kafer forok táibo né? Honodino sombob no, no táibo. Tóile forók óite Islamolla coriyot asé, musolman zodi kafer loi mukabalat gore, héñtte ekkán sima asé. Kafer óle zendilla hosu háre, fan háre, gura bura maiyafua no sa, héndilla musolmane yó no sai, e setta hári no faribo, tarattún simat táa foribo. Sima ki? Hodin asé de ahle ketal, ar hodin asé de gaire ahle ketal. Yani, hodin jihador moidanot tiyai fare de manúic asé, ar hodin jihadolla mukabala goríbolla tiyai no fare de manúic asé. Jihadolla tiyai no fare maiyafua, maiyafuain jihadolla tiyai fare né? Mato na ze? No fare. Gura ka? No fare, hodin cóño ka? Gura fare né? Bura? Maiyafuain? No fare. Ín óilde gaire ahle ketal. Zine mukabala goríbar kómota no raká. Endilla zara mukabala goríbar sáhos nai, mukabalalla tiyai no fare, tarare jihad, itarare maçor maze kotol goron nan, hún goron nan, tarare hótom goron nan jaiz nai. Hóde huzur, maik faiyóre ar gal marodde né jaiz nai buli hoó. Maiyafua kotol goron jaiz nai hoódde yián esposto hadisot asé. Bout hadis asé, uggúa uggúa boyan gorí. Maiyafua mari no fare. Abu Dawud Corifor 2659 nombor hadis, 69, 2669, 2669. Abu Dawud Corifor rewayat. عن رباح بن ربيع رضي الله تعالى عنه أنه قال. كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة. Ribah ibne Robi rodiyallahu taala anhu, ebe formadde, añára Rosulor fúañti uggúa zuddor maze accílam. Hotá buijjó ze? فرأى الناس مجتمعين على شيء. Manúic ól hodin ek zagar maze goru zorai fán gorí, hé, bol kélar de eçe sarir ahottú bera dijje fán gorí joma óiye. Rosule dekké. Dekí baade Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, فبعث رجلا, ek sahábire di feçai fusár gorédde, fusár gorá baade, فقال انظر على ما اجتمع هؤلاء. Ó sahábare, zaiyóre ekká sagói, sarir ahottú engorí manúic óle gíri dóijje de, héçe goru zorai de náki bol kélar de ekká sagói. Héçe ki óiye de sagói, engorí kiyólla joma ói giyói tará. Giyé. فجاء, zaiyóre sahába ibá aái baade hoódde, فقال على امرأة قتيل. Ya Rosulallah, maiyafua uggúa mori giyói, sarir ahottún beggúne berai dóri, maiyafua ibár lac sarir ahottún berai dóri saádde. Hoódde, eçé ken maiyafuar lac abar? Rosule hoódde, فقال ما كانت هذه لتقاتل. En ói no fare, maiyafua to zuddor moidanor maze maiyafua kotol on nan, maiyafua mara zon nan no sa, kintu maiyafua uggúa mara giyé kiyólla? En hoiyére sahába ibá hoódde, وقال وعلى المقدمة خالد بن الوليد. Sahába ibá hoódde, ya Rosulallah, e jihador moidanolla komandar accíl de Khalid ibn Walid, añára keéngorí hoiyúm? فبعث رجلا, Rosul sallallahu alaihi wasallame uggúa sahába di feçai, hoódde, فقال قل لخالد, zo, zo, Khalidore hoógoi, Khalidore zai hoógoi, eçé hottú mat beci aiyér. Añí essá nizam mari de kiyán noile. Maitto ene hoiyó. Í hadisor sobok, hadisor doros yián, kissá kahanir doros no. Hadisor sobok sole de thaimot. Salam don mana. Salam don mana ódde óile maton jayes óibo na? Maton asé? Ín kissá hoóidde né náki hádis boyan gorídde? Maton dibe ki? Ze ziyót aiccó yót tiyai táko. Hotá gán ódde fore giyé, fore giyé ya, hoçé accílam. Hé. Zo, zo, فقال قل لخالد. Zaiyóre Khalid ibne Walidore hoógoi. Ki hoógoi? لا يقتلن امرأة ولا عسيفا. Khalid ibne Walidore hoógoi, ya zen fagiyé samne zate hono uggwá maiyafua mara no za, tutoli mara no za fán. Maiyafua mara no za fán. Hoói dógoi. Tóile Rosule maiyafua no maribálla oral goijjé né no goré ze? Cóñço gorí hoó aró. Aró boro. Maiyafua mari no fare. Endilla bura mari no fare, ze burawa beci komzur. Mogga, fanduk tani tani hadir amma bori. Kafer loi musolman loi mukabela óiye, duñrai loi zar maze, itiriya, en hoi mari di fariba na? Hé, fariba. Zodi híba buddí doiya ó. Endilla uggwá buddiman bura, zibaye plan di fare musolmanor mukabela goríbolla, héndilla zodi bura ódde óile mara za. Buddí doiya no óibe, biyar maci doi boi táikke de, siyarot fanduk tani tani. Íte mok mori bole hé mara zaibo? No zaibo. Dalil, Abu Dawud Corifor rewayat, 2614 nombor hádis. 2614. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقتلوا شيخا فانيا ولا طفلا ولا صغيرا ولا امرأة. Kaferor zin bura asé, tuáñra bura hore no maijjó, fuain faile no maijjó, gura faile no maijjó, maiyafua faile no maijjó. Rosulor forman, burayo mari no fare, gurayo mari no fare, maiyafuayo nai ki ere? Maiyafuayo mari no fare. Héndilla kasedore mari no fare. Kased mani hóbor gua, safir. Min Aung Hlainge zodi fañszon mok di feça Rohingyar kempot, za zaiyóre tarar loi miting gor goi, ken ken óibo de yián hóbor di feçaiye. Miting goríbolla Kutufalong lambasi aibar fuáñre fuáñre, ó mari, tará none añáráre dec sáraiyé de buli hoi lamba dole zai taráre mari félai faribó na? Uhum, no faribó. Dalil, Abu Dawud Corifor rewayat, 2761 nombor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, أما والله، أما والله، لولا أن الرسل لا تقتل لضربت أعناقكما. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé Musailama Kazzab, ítar fokkottún ekkán siçí di feçaiye, duwa manúic. Siçí di feçaiye de, siçír maze Rosulor gail asé, kafer ólor fokkottún. Endilla endilla ehanotor hotá ól asé, ze hotá Rosulor canor maze biyadobi. Endilla biyadofana hotábattára ól lekí ekkán siçí Rosulor hañsé di feçaiye. Rosul sallallahu alaihi wasallam yián kúli sai bade tará dui zonore hoódde, iín haze baze Musailama Kazzabe lekí de óine? Ítara hoódde, ó, añára hoódde Islam yó. En hoibar fuáñre fuáñre Rosul sallallahu alaihi wasallame song gorí hoódde, أما والله, e huciyar, huciyar, Allar kosom, Allar kosom, لولا أن الرسل لا تقتل. Zodi kased hoódde íba, hóbor gua hoódde íbare zodi kotol gora zai faitto buli, mani kotol gorí to no fare, zodi kotol gorí faitto buli, لضربت أعناقكما. Tuáñra dini zonor gordan añí ehón mari ditam. Héndilla siñçir mazé biyadobana hotá iín loi tui aiccós. Guccáye toré mari ditam. Zodi córiyotor mazé kaset mari no faittó de yián, amate ar no buzór diya. Yián tái to bóli buzér ene hoó zone no mater de to guccá gorí. Allahu Akbar. Tóile kaset mari faribó? Maiyafua mari faribó? Bura mari faribó? Zodi mare de óile kafer ar de musolman honodin ek no óibo. Héñtte bout dhoilla forok ói zaiboi. Kafer ar de musolman ek dhoilla ói zaiboi. Uitara kafer, itara hom az hom kafer no óile sontoras ói zaiboi. Híinde kaferor bela. Kafer zodi maiyafua mari no fare, kafer zodi bura mari no fare, kafer zodi gura fuain mari no fare, tóile musolmanor moloi mari faribó? Mato na? Rohingya mastor mari faribó? Moloi? Daktor? Maijjé né? Sógoi, kaferor zodi mari no fare de óile, musolmanor alem, musolmanor daktor, musolmanor mastor, Rohingya uggwá mozlum kemfor mazé kotol ódde, tóile buzá zadde, kaferore maron nan mana de, e zagar mazé zodi musolman mara zadde óile, ín ki kaferottún hóraf óibo, hóraf ham, naki bála ham? Incállah, alhamdulillah, samneyó no óibo, ehóno mac, 2 mac, 3 mac dóri ulamaye keram ólor mehénnote, Rohingya murubbi ólor mehénnote, alhamdulillah, Rohingya mozlum mora bondo óiye né ze? Zodi samne more, samne zodi ó, ín hone mare, hara hara mare, itarare hótom goríbolla toiyar né incállah? Incállah toiyar né incállah? Sob somoi prostut táiba. Katel zara asé, tarar sáñt dile añáraró ki hóti asé, samne fúniba. Aiyír, sobor goró. Sura Maeda. Ede maikta hone giyé no lo? Mukabbir? No laibo, no laibo. Sura Maeda. Eto boro mahfil, onora somabec olla giya tiya ín no rakíba né. No diyo ede ar. Ke no diyo, bero yot. Sura Maeda, 32 nombor ayat. Allahu Akbar kabira. E ayator mazé uggwá manúic marar sombonde ekká gorí huciyar gorí fúni, han kúli fúna foribó. Thík asé. Allar asara no goijjó ze onorare bot boçailam de no. من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. Ze hono kiyé zodi hono uggwá maincóre maijjé de no, ene ene sun sun na ho, hono uggwá manúic zodi musolman zodi mari fela, أو فساد في الأرض, otóba zominor mazé hono ekkán fasad fetna no fola de héndilla uggwá manúic, sadaron manúic uggwá zodi kotol gorí fela, ezzon maijjé de no, ezzon maijjé de no, فكأنما قتل الناس جميعا. Híbaye tóile ezzon maijjé de no, gura duniyair mazé zedukkún Allaye manúic banaiyé, ín beggúnore mari felaiyé. Ezzon maijjé de no, gura duniyair manúic beggúnore mari felaiyé fán, soman. Asóle kotol hoddé íba hontú aiccé? Kabil ar Habil. Kabile Habilore kotol goijjé de na Habile Kabilore kotol goijjé de? Aijja lóti monot táfan ekkán hotá hoi. Kabil hoddé ére kof cúruttún. Habil hoddé ére ha. Te zar cúruttu kof asé, íba katel. Íba ki? Katel. Tóile aijja lóti hare hone maijjé yían ot faite mone hoó dóile Kabilor cúruttu ki asé? Kof. Buzá foribó de íba katel. Duniyair mazé zedukkún kúnakúni óibo, maramari óibo, kotla kotli óibo, hín beggúnor guná cúru goijjé de, daháiye de Kabil, kún gorí daháiye de nizor báiyoré, hítar amolnamar mazé uçíbo. Tóile ze honó ki, uggúa maincé zodi, uggúa manúic zodi kotol ó, híbaye ekzon maijjé de no, gúra duniyair mazé zetukkún manúic asé, beggúnoré kotol goijjé fán hoódde. Aññí na, Allaye hoiyé de. Hone hoiyé de? Sura Maida, 32 nombor ayat. Rohingyar bútottún uggúa alem moribó de no, uggúa mastor, daktor moribó de no, uggúa giyani elomdar moribó de no, bolke híbaye gúra Rohingyare mari félaiye. Hare mari félaiye de? Céc. Mor báiyain, alhamdulillah, ettefakiyotor nom mazé uçí giyé de onora dekór. Añára beggún uçí zaiyum goi. Ar emni incállah. Tó uggúa manúic zodi zinda raké, ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Ze hone ki zodi uggúa maincóre zinda rakíbo, manúic íbaye uggúa manúic zinda raikké de no, bolke íbaye duniyair manúic zedún asé beggúnoré zinda raikké fán. Yián mani manúic uggúa zodi kúnor mazé fori zargói, yahá tok ke uggúa blood diya, rokto diya, hospitalor mazé goijjá goijjá loi no fai mori zargói. One zodi rokto diyo, manúic íba onor roktor dara ki óiye? Namate. Baiccé. Héen óile one uggúa manúic basai loiyón de no. Kotolottú ók, morattú ók, bolke one gúra duniyare, duniyair manúic zedún asé, beggúnoré zinda raikké fán, alhamdulillah. Alhamdulillah, onorar awaz íba ú rastat zaibo né? Alhamdulillah. Accá, Sura Maida, 32 nombor ayat. Hóde ossé maille keén óibo? Maille ki óibo? Sura Nesa, 93 nombor ayat. Ikká sózza onora, ikká seba de na. Sujjo befar onorari hono oitto ói abar. Ar ikká sai faribá né onora náki ar mikká saiba? Hé, ar ikká no saile añí waz bondo gorí dim. Ar gín kelasor moto onorar age loite hoiyi. Ar noile ar to hámaka fora zaibi. Ya fora giyé ki hoiyi? Sura Nesa. Ho nombor hoiyi de hosé? 30 bole. 93. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها. Ze hono giyé zani funi icca gorí hono uggwá muminore zodi kotol goredde óile, zani funi icca gorí, hotá buijjó, zani funi icca gorí hono uggwá muminore zodi kotol gore, hún gore, hétte íbar bodola ki, sasti ki? فجزاؤه جهنم. E manúic íbar bodola, e manúic íbar sasti jahannam. Ki nam? Aró cóñço. Jahannam. Hodin Allah? Dui tin din Allah? Tablet biyarin nan gola di oça hottú 5 lak tiya di surali ainne, zamin di ainne ono. Na, no diyan ayat íbat Allah hor. خالدا فيها. Jahannamor mazé hámicalla zaiboi. Zodi uggwá muminore icca gorí zani funi zodi kotol goredde óile, Rohingyar kemfor mazé ze duggún kotol óiye, kotol ín ki kafere goijje na musolmane goijje? Moijjé de íba kafer na musolman? Zani funi naki onno fai mari diye de? Aijjó cóñço mati ítara. Zani funi, ítarar bodola jonnot óibo de no nize? Aró boro? Jahannam. Jahannamot za foribo tarat. Aró ki tarar uore? وغضب الله عليه. E zani funi icca gorí kotol goijje de, hún goijje de, tar uore Allar gozob. Har gozob? ولعنه, Allar laanot. وأعد له عذابا عظيما. Ítalla Allah pak Robbul Alamine abar especial toiyar gorí raikké boro boro dordonak azab. Boro boro azab ól toiyar gorí raikké hakkulla. Maijjé de no zani funi. Allahu Akbar. Arek ayat. Hare no maitto hoór, maille ki gorá foribó yián só. Yade zani fúni maijjé de, onno fai fori giyói. Onno fai fori giyói de. Mane ene maredde fai koré ni, fori giyói de Abdus Somodor gat. Lefot maijjé de hare? Fai koré, foijjó de mori yón gese. Keén goríbo ela? Keén goríbo yíanor hotá hoór. Sura Bani Israil, 33 nombor ayat. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. Ibá kotole hótar no asole. Búle hotá óiye de, kotol óiye de, ibálla uggwá alok ayat asé, boyan goijjum. Ibá óilde kesasor mosola ze. Mari zodi félaiye de óile, híbar sasti to jahannam hamicalla. Tofsiror mazé lekédde, إلا من تاب. Cirik goríyalla na hamicalla jahannam, kafer ólla na hamicalla jahannam. Ibá yó to kún goijjé de, ibá musolman no né, kolima foijjá no né, híba kiyólla hamica jahannamot zaito? Sual. Hó, no zaibo, hamicalla no táibo, zaile yó firi aibo. إلا من تاب. Ibá zodi ki gorí fare? No mate kó, toba goijjé de óile, ítara no buzér. Buzór né no buzór? No buzór né buzór? Duniyan ekkán. Allahu Akbar. Hé, zodi kesas lo, toba goríballa firi aiyé dile, ó, añí Abdul Hamid tare kotol goijjí diba, añí eri. Añí toba goitto saidde, jahannam hamica no sai. Jahannamot zaito no sai. Tóile tore basai lowa foredde, thík asé. Kesas. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. Hono uggwá nofsore, hono uggwá maincóre kotol no goríba, mogor hókkor uore, zare kotol goríbar hókum, tare goríba. Zeén kotol tuáñra no goríba. Hé, honikiyé zodi gorí félaiye de óile, ومن قتل مظلوما فجعلنا لوليه سلطانا. Honikiyé zodi endilla kotol gorí félaiye de óile, hétte híbar wares zara asé woli ól, taralla ekkán hók asé, kesas lon. Ki lon? Kesas mani bazarot bese né? Bodola hondilla? Oñl uggwá haçi félaiye, Abdus Somod tar sultan naiye, itar bodolat itar oñl haçi félon. Zodi suk uggwá hana gorí félaiye, itar uggwá suk hana gorí félon. Theng ekkán haçi félaiye, itar ekkán theng haçi félon. Foran uddole félaiye, foran uddole félon. Tar nam ki? Hé, zodi kesas no loi baade, woli óle zodi mani lodde óile, hóde no, kesas hotte lor, tiañ fusa di somadan goró na. Hé no dóile, tiañ fusa ibá diyotor mosola. Ín olamaye keram ólottu fusar goijjó, ar noile moloi ókkolor hañsé no zaiba, eçe fúni felaile. Moloir hañsé za foribó, kesas, diyot dile, tiañ dile, ki diya foribó diya, moloittu fusar goijjó. Eçe hoile moloir hañsé ar no zaiba, ín wazot fúnni hoiba tuáñra. ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا. Kesas loito hoiye buli, hóde kesasor bodolar maze diyot diya zaibo, tiañ diya zaibo, tiañ diya zaibo, hoiyera, hóde añáre 100 kuthi tiañ diya foribo. فلا يسرف في القتل. Saiyo, saiyo, tuáñre ketal ziba asé yíanor kesas loibolla tuáñre hoiye buli, dite hoiye buli, abar ibaye der buli sas, esraf no goris, ibare usan ulda zulum no goris. Zedur córiyote hók diye, hók yián mozin goribi de. Héçe abar yáttu aró bec tokaza no goris. فلا يسرف في القتل. Yián ga hoiye, إنه كان منصورا. Allaye zare kún gori félaiye, tare duniyait ekkán modot gorir, ahératot ekkán modot goribo. إنه كان منصورا. Allaye to tare modot gorer de yián, itar bodola lowa bái. Tóile modot gorer buli Allaye, Allar bol faiyos buli, dóro gori 1 kuthi tiañ gori kuzi fariba na? Córiyote zeddúr kúzite hoiyé, zeddúr dite hoiyé, eddúr baade ar no zais. فلا يسرف في القتل. Allahu Akbar. Zodi hotá oka bule, háin marer de, ar dui somot tará mari félai hoi dibo. En óile ki óibo? Ibar hotá hoór. Sura Nesa 92, uba 93. Yar agor gó boyan gorí de ayat. وما كان المؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ. Hono ki uggwá hono mumenore, mumenottún hono mumene, hono mumenore kotol gorí no fare, no fare, mogor kotol ói zailoi, bule zodi ói zagói. ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة. Zodi endilla mumenottún bule zodi hono kotol ói zagói de óile, híbaye uggwá mumen gulam azad goríbo. Gulam azad ehón asé né? Gulam azad goríbo, baade ki ki goríbo, iín moloittú fusár goijjó, aññí no hoiyúm. Hétto óile kuthi thiañ magile ham no óibo, hétto óile gulam azad gorá. Ar kessú nái. Allahu Akbar. Tóile kotol, yián ki bála ham córiyotot, nái yattún aró bura ham ar nái? Ar no mate gó? Ó bazi, itará no mate. Yattún aró bura ham ar asé ze? Nái. Onorár awase bakbar lói uddá songi uçá foribó hoilam de no nái. Onorár jozba loi añáttu hotá aibó de, onorá no aibó. Aññí yó dhuli zaiyum goi. Yattún aró hóraf ham Islamor mazé nái. Ze hamolla hámicálla jahannam óiye. En cóñço no. Hóde huzur hókkor uore kotol gorí faribó hoidde, yián tuwai diri, yián dahái do na. Añára ín goittám. Dahái dile gorí faribá né? Gorí faribó de ítara át tulo sai. Hodine no tule. Alsi, alsi, bazi, gali. Át tuli rakón. Allah añára ze hamolla át tulli yián fura goríbar toufik nosib goró. Át lamon. Zurani ó báñgi ói, alsi ói giyói, ya sai ene matone. Kiyór uore kotol gorí fare? Córiyote hín zette dahá dibo, onottún amol gorá foribó saiba. Buhári Córifor rewayat, 6878 nombor hadis, 6878. Buhári Córifor rewayat. عن عبد الله رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم. Hono uggwá musolmanor hún, hono uggwá musolmanolla jayez nái, halal nái. Mani hún gorónnan jayez nái bilkul. Ze musolmane, ze musolman noye, يشهد أن لا إله إلا الله. Ze musolman noye kalima foijje, héndilla uggwá musolmanore kotol gorónnan, hún gorí felonnan, ki nái? Aró boro gorí hon amar baf. Jayez nái. Jayez nái. Hé, kotol gorí felonnan, hún gorí felonnan jayez nái, zibaye kalima foijje, وأني رسول الله. Añí rosul de yián ze manúic gobá diye, mani Allah de Allar rosulor uore iman ainní. Héndilla manúic íbare kotol gorónnan ki nái? Jayez nái. إلا بإحدى ثلاث. Mogor tinnan zagat, tin kisimma maincóre kotol gorónnan jayez. Ho kisim? Ho kisim? Monot rakíban, ekkán ekkán aziri loiyum ehón. Ek nombor, النفس بالنفس. Ekzonore kotol goijjé de óile híbar mukabalat ubare kotol gorónnan, kesas lonnan jayez. Ibare kotol goijjé de óile ibar zagar maze ibare kotol gorónnan, kesas lonnan ki asé? Ek nombor kesas. Ibar bodolat ibare kotol gorón jayez. Hóde ibare mari ká félaiye, hóde ibe itare mari félaiye de. Híin abar sur gorí gorí no. Sur gorí gorí no. Córiyotor ahkam mozin, dalail sóho, especial gowa sóho, héndilla gorí somabecot aní, gura koumor muntu aní, héndilla gorí zodi gore, asole gora foredde foijjonto cikkalla samne zate oinno kiyé kotol no gore. Cikkalla kotol gora foredde ere leftinor kunot loi mari dile, hóde kesas loiye de añár báiyore mari félaiye de tolla. Córiyot mozin óiye naki sontorasi óiye? Sontorasi, córiyot mutabek, am monzorot aní mara foribó. Há, zitara maijjé, itarar bodolat mari felon. Ekkán. Dui nombor, والثيب الزاني. Yián onoráttu gorá foribó saiyó. Saudi Arobor mazé, Malaysiar mazé zamai wa giyói. Héntu táiyore tiañ foicá di feçar. Marketot zai tin zon thík gorí aiyé. Eçé hottú aibá de, zena gorí gorí zargói. Uitattu yó beça asé, ibattu no beça asé, uitattu no beçi asé. Biya ta zena kor. Ó tuñí maro diri maro na. Eén hoi maro ya. Ite itattú endilla bura manúic iba. Ibattú tinnúa tinnúa bou táki zenat dóijje de. Córiyotor mazé ibáre mari felaito hoiyé. Saiyó, samne zodi honó biya táiye zena goródde óile, endilla gorí mariyum diya. En hoi zodi mari deháita buli, guñça koumolla cíkka óito, tuáñre yó sontoras no hoitám, selút goritám. Ki goittám? Ya, endilla zena goríya onoráre eçé hon né? Cóñço gorí hoó na? Am ói giyói zena. Zamai tók goi no tók goi. Bura hoó, gura hoó, hoiccá hoó, zena am ói zargói. Ze koumot zaiba zo, fote fote zena. Bou asé, ubattú zamaiyó asé. Dure ké zaite añárar yót asé. Sairgúa fua yar zon loi dai óide bóle, Malaysia hotá hoi, beçaiye hoó de fua sairgúa kulot loi video tulir añár bouwa dai ói buli hoi. Ar no dai keén goittó hoó de, íte dine din bór eskulot fori táke, házir náli ó de ibáre hét hút goríyore de, ekká goríyore ibáre cánti diya no foribó norom báca di. Yían ó no faile íte ibá no zaibó né. Saiyó na, dár goidé zeddún maiyafuain asé, ar ezzon loi loiyóre zamai félai. Buzá foribó de, something is wrong. Éçe bútore búl asé. Íte ziín hók asé, ín adai no gorédde. Endilla uggwá añár boyan asé, hukukuz zaujain. Bou zamair hók. Bou hoóñtte no dáibo, keéngorí sóliba. E sombonde uggwá boyan asé, ar mouzu íba no. Etolla ikká no zaidde. Tóile biyat asé na gorí aré maron na? Aró boro? Jayez. Honikiyóre mari félaiye, íbar mukabalar mazé íbare maron na? Kesas lon nan ki? Jayez. Biyat asé na kur maron nan ki? Ar uggwá wal mariqu minad din, at-tariku lil jama'a. Musolman uggwá zodi musolman táki baade, mumin baade, íba zodi aste gorí din eri di kiristan ói zagói, dormo zodi bodoli féle de óile, murtad ói zargói de óile, íbare kotol goron nan ki? Hoó no ye? To eçe cída gíñga maro. Fotót tíyaiye de Rohingya bahadur. Íbare ké dóri maro. Uçe gorí ore kuñur fuzor dua. Kuñur fuzor dua hodin na? Thénghalir mazé nizor cúddor sóge sai aiccí de, yían mahfil. Yían hoiyó aiccí, alhamdulillah. Sairó dhakottún fara, ek far guñça, 70 femili guñça, kiristan ói giyé de, añí ar de onor moto musolman. Kiristan ói giyé de, ek far mani 70 femili, hín beggúnore 100 zon laibo né? Hoó na ze? Kintu kotol goron nan jayez hoódde zará murtad ói zagói. Ítaralla jayez. Nobire gail doiya baire iye, tuñí ibare tuaiyóre de kotol gorí no faro. Ziba dormottún eli giyé ibare kotol gorí no faro. Biyata zena kur farar mazé bosobas gorí de ibare kotol gorí no faro. Ibare mariyóre thol edde agagura ibare de mari no faro. Kessú niroho, ene mukóttu honó ekkán gail diyé buli, dóri aní baijje mari felor. Hénot dóile ítara mujahed hoó zaibo na sontras? Sontras. Héndilla sontrasi solbe na. Osombob. E koumor fúañti honódin borkot no táibo. Hé, sóhir uore zare maror, alhamdulillah, ebbar no, ítarare selut goittó mani ekkuare bukot bazai loito. Ai, ó bái, tore laf diri. Córiyotor moto maroiya. Ai. Tóile jayezor surot hoón asé de? Hoón asé? Hái, hái, hái. Drainottún lal lal rokto bair ór, leftinor bútore murda, lac. Drainottú lac, rastar hañsat lac. Hín Moge ai maijjé de na Musolmane? Hoó de huzur, ín kiyólla hoór? Onor uddú mari félaibo. E óite moot foijjonto zodi e hotá ín hoói óriye mora fore, Incállah tohóno cóhidor dorja, incállah hédino ói zaiyum de, incállah. Allah taala añára beggúnore óibolla toufik do. Kalimatu haqqin inda sultanin jair. Zalem baccar muúntu zalemor gussát boi hók hotá hoónnan boro jihad. Hé, jihad goille óibo né? Ei, sonala, inire añí hoói de. Hukukul aulad uggúa bohós asé. Añár bohós no sole de endilla bohós nái. Fottek bohós YouTube ot asé, fori saiyó. Fua íba keéngorí faliba. No buzó? Hukukul aulad, fuaindor hók ki? Abar hukukul walidain, ma bafor hók ki? E alok alok mozur uore añár boyan asé. Fúnte mone hoile entu fúinno. Channel ot asé, alhamdulillah. Samne aró mozur uore uçíbo. Eçé Ruáingar bútore ze biyaram kune kune asé, ín uddú kutte kutte nelaito mone, incállah. Tui ki hoiyí de? Ar bole, ó, tin kisimma bade, ar jaiz asé né? Nai. Ín bade ar oinno gín marer de óile, íba ki? Sontras. Íba honodin sóhi no. Íba loi kafer loi honodin bec kom no táiba. Accá, huzur, yián beci boro guná tóile kiyamotor din foila cúrut hísab loibo hoddé sombonde. Buhári Córifor rewayat, 6533 nombor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أول ما يقضى بين الناس بالدماء. Kiyamotor din foila cúrut, kiyamotor din foila cúrut mazé, foila fotom hísab gora zaibo de kúnor sombonde, kotolor sombonde. Itará ká ikká sar manúic loror dikká. Añár nozorottún nozor firai no fare. Há, bazi onora bout bar fúinno, añár boyan toó kena aijjó cíkka loi no farora. Bout zagar mazé cíkka loi félaiye. Hoi fare. Mani, keéngorí fúna fore de yián. No buzíba, yar ekkán hoilé no buzíba. Yá ki hoiyé de, mui forai félaiyi itará. Ki hoiyé de? Kiyamotor din foila cúrut kiyór hísab óibo? Nomator gó? Kotolor hísab. Hóde huzur, edin uggúa moloi sáb accíl de, yar mazé edin íbaye nomazor hísab óibo hoiyé de. One kiyólla abar kotolor hotá hoór? Yián no cúdu, ze honó ekkán ebadotor sombonde Rosulottún honó maincé fusár loiyé, "Ya Rosulallah, kiyamotor din kiyór hísab óibo?" hoilé, manúic íbar matár sul óite théngor nok foijjonto saitó age. Sai baade íbaré hoitó de, íba zodi gali mikká ódde óile nomazot, íbaré hoibó de kiyamotor din nomazor hísab óibo. Ar zodi beci bokil mikká óile íbaré hoitó de, kiyamotor din foila cúrut malor hísab óibo. Beci selfadura mikká dekíle ítaré hoibó de, kiyamotor din foila cúrut jihador hísab óibo. En hoi hoiyóre hoitó. Héçe bútore kúnakúnir zomana zodi ói zagói, ettún amma kiyamotor din hísab kiyór óibo? Nomator gó? Kotolor hísab óibo. Kintu héçe bútore beci bák sóhi honnán nomazor hísab fán. Nomazor hísab. Sahihul Jame, 2573 nombor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة. Kiyamotor din foila cúrut hísab gora zaibo de kiyór? Aró boro? Nomazor hísab. Nomazor hísab mani hondilla nomazor hísab abar íba? Nomazor hísab mani foila cúrut mazé bonda uggúare dóri fusár gora zaibo, nomaz foijjó né? Hóde no fori. Solo. Allah, more ekká durai dór, mui 50 cán none kemfor mazé mosóit bani diyum de. 1 lak cán none etimhana solaiyum de. Bad zagói. 1 lak cán etimhana, 50 cán mosóit, Ruáingga beggúnoré dui bela dui bela hána hábaiye. En hoilé uddá foila cúrut zodi nomaz foijjó né hoilé, na, en hoilé solo. Eçé ar honó hísab nai. 50 cán mosóit bañdí diyé din céc, bekar. Ruáinggare dui bela hána hábaiye din bekar. Zodi one ki no foré de óile, nomaz no foré de óile. Nomaz asé, ar uin beggún asé. Nomaz foijjó né, hóde foijjí. Ó, tóile yar baade ar ki ki goijjós hoó sai. Yar baador hísab oinno gín. Nomaz nai, ar honó hísab nai. Hóde añí duwá duwá kurbani gorá, añár bafe háli nomaz no foré de, kiccú no faibo, ziri ziri gurar dhim. Kiccú faito no. Hé, nomaz ta foribo. Étalla tó hoóir. Ze mujahedottú nomaz nái, híbare mujahed hoiyó laf nái. Mujahed hoitó, mujahed hoó de íba nomaz no fore, ze Allalla foran di fare, íte Allalla nomaz kiyá no fore? Ó, Allalla foran di fare de óile, Allalla cómoi adá gónta yián diyóre nomaz fori no fare? Tó no fore de mani buzá zar de íte sóiyi mujahed no, tablet eçoiya. آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز، قبلہ رو ہو کے زمیں بوس ہوئی قوم حجاز۔ Ettún otuddá maf nái, sairó dhákottú kafere berai dóre de thaim otuddá. Tóile nomazor hotá kiyólla gilam bái, há? جا بجا قرآن میں اے مومنو تاکید ہے، سستی مت کرنا نمازوں میں اگر فہمید ہے۔ ساتھ کوئی بھی نہ دے گا تمہاری حشر میں، ہاں تمہیں دیں گے نمازی ہی سہارا حشر میں۔ مومن و کافر میں گر کچھ ہے تو ہے یہ امتیاز، یعنی مومن ہے نمازی اور کافر بے نماز۔ Mumin ar de kaferor mazé forok tó óito mone hoór, cúdu matro nomaz. Añí ekká hoikká ki de añára aní dola. Há? Kiyamotor din foila cúrut kiyór hísab óibo hoiyé de? Kotol. E durot así no? Hoó de huzur, kotol yián tóile héttor boro. Héttor boro, kiyamotor din foila cúrut hísab loibo, héttor boro de. Ó. Héttor boro cúdu no, aró héttor boro eddur son, ar uggwá hádis fúnai onoráre. Ar ekká son, azi ekká son, ar mobailor uzu. Ahare, kengori hoitam ai tarare ya. Ar ekká no saile ya hádis horai félaiye ya. Ikká saiyé mottor añáttu bafani ibe ikká sar, tóile añáre inore dam no der, en buza zar. En buza zaile mottor añáttu uan uddo fora zaibo. Ó mor bafol, beci no, ar adá gonta anik bordac goró na. Fariba né, incállah? Sai hondora hondora no fariba? Alhamdulillah, onora kiyólla tullin Allah no zane? Zane. Añíyo zani, tarfore onorar ekká gori. Accá. Uggwá kotol hoó de íba Allar nozdik hoddúr bura, e sombonde uggwá hádis fúnai onorare. Tirmizi Corifor rewayot, 1395 nombor hádis. Tirmizir rewayot, 1395. عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sallallahu alaihi wasallam no hoó na za? Sallallahu alaihi wasallam. Rosulor nam dóille sallallahu alaihi wasallam foron nan wajib. No foriba saiyo, mone mone óile hoijjo, dhoóñr gori no foille. Onora forot diyan ekka ekka añáttu fúna, fúna za óri to. No zaile añí forot diyan kengori hoiyum. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لزوال الدنيا أهون على الله من قتل رجل مسلم. Allah pak Robbul Alaminor hañsé duniya yián guñça báñgi zon nan, guñça báñgi zaile zeddur ocanti no, guñça duniya báñgi zon nan zeddur bura no, uggwá mumin musolmanore kotol goródde óile uggwá muminor hún, uggwá musolmanor rokto guñça duniyai báñgonottún aró beci dami. Guñça duniyai zodi báñgi zagói, Allalla honó porwai no. Kintu uggwá musolmanor hún kotol óibo, yián Allar hañsé guñça duniyai báñgonottún aró ki? Beci bura. Monot táibo né ze? Ar uggwá hádis fúno tóile, hoddúr bura de yián. Tirmizi Corifor rewayot, 1398. Yar agor uggwá giyé de 1395. 1398 nombor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, لو أن أهل السماء وأهل الأرض. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, zodi asman wala zedún asé, asman wala aró boro, وأهل الأرض, zominor mazé zedún asé, asman wala adde zomin wala zeduggún asé, hodún asé falla? Allahu Akbar. Kuti kuti Allar zeduggún fírista óite, manúic óite, jin óite, asman wala adde zomin wala, beggún zodi اشتركوا في دم مؤمن. Asman ola adde zomin ola, uggwá manúic kotol gorar mazé zodi beggún cíyar táke, beggún? Fañs zon náki duniyar beggún? Duniyar beggún cíyar táke óile, Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, "لأكبهم الله في النار." Beggúnore Allah pake jahannamot dhalibo. Hoto beggúnore jahannamot di félaibo de. Córik asé de yián Allah, ó, beggúnore jahannamot don na, Allah ye porwai no goribo. Zodi uggwá mumenor kotolor mazé asman ola adde zomin ola beggún ki táke? Namate. Tirmidhi Corifor rewayot, 1398 nombor hadis, esposto hadis. Cóñço boro guná? Cóñço boro? Bout boro. Allahu Akbar. Ar uggwá hadis, Ibne Majah Corifor rewayot, 2620 nombor hadis. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أعان على قتل مؤمن ولو بشطر كلمة. Ze hono uggwá maincé zodi, ze hono uggwá maincé zodi modot goré de óile uggwá mumenore kotol gorar mazé, hono uggwá maincóre kotol goríbolla zodi ki goré? Namate. Ó bazi, ítara namate diya. Direct Allaré bisar din diya. Uggwá mumenore kotol gorar mazé zodi hone ki goré? Modot goré. Modot goré de óile hottór modot yián, ولو بشطر كلمة. Matro zodi ek lain, uggwá zodi cótor, uggwá kalima loi zodi modot goré de óile, uggwá kalima mani hondilla, onoráre buzái di. One no zo kotol goittó. Fún gorí hoódde, ítare mar, mar hoódde eçe mim alif ro, mar. Alif ó félai do, ro yó félai do, ma ó asé. Cúde mim ma. En hoiyé diya. Ítare ma, eddúr hoiyé de mar hoiyé né? No hoó. Cúde ma hoiyé de eddúror mazé. Arobir mazé óile uqtul. Uqtul hoódde eçe, uqtul mani mar. Uq, en hoiyé de, tul no hoó. Uqtul mani tare mar. Mar hoódde cóbdo ibá Arobir mazé uq hoiyé de, tul no hoó. Guñça lofzó hoiyé né náki oddók hoiyé de? Rosul Islame formadde, ولو بشطر كلمة. Uggwá kalimattú zodi, uggwá zodi addainna horof de óile yó, hétte íballa ki azab asé? لقي الله عز وجل. E manúic íba kiyamotor din Allar loi mulakat goríbo de, Allar loi dol óibo de. مكتوب بين عينيه آيس من رحمة الله. E dui sogor mazé kualot ekkán leká táibo, manúic íba آيس من رحمة الله hoi, Allar rohomotottún manúic íba dure hoi, kualor mazé leká táibo. Leká yián loi kiyamotor maçot duñribo. Allar rohomotottú dure óile foristaye berai loibo né ki bare? Allar rohomotottú dure ói zaibo. Cúdu matro ki hoiyé de? Uq. En hoiyé Arobi, ene añára Rohingya bacát hoilé mar no, ma, en hoiyé de. Hé durot, hé dur modot udda gora no zaibo. Hé, modotor mazé zodi duniyai guñça táile, Rosul Islame ki hoiyé, beggúnore hoçé dibo? Jahannamot dibo. Uggwá manúic morat, beggúnor zodi ki táke? Córik táke, beggún jahannamot zaibo. لأكبهم الله في النار. Beggúnore jahannamot di félaibo Allah. Accá. Hoó huzur, maf taf asé né? Uggwá hadis boyan gorí onoráre. Abu Dawud Corifor rewayat, 4270 nombor hadis. 4270. Maf taf asé né só. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل ذنب عسى، كل ذنب عسى الله أن يغفره إلا من مات مشركا أو مؤمن قتل مؤمنا متعمدا. Allah pak Robbul Alamine saá de óile manúic uggwar duniyar guná beggún maf gorí di félai fare. Allaye manúic uggwar guná beggún maf gorí fare né no fare? Mor baf ekka gorí dhoóñr gorí, fare né no fare? Fare. Fare. Tobe عسى الله أن يغفره, saádde óile guná beggún maf gorí fare. Kintu إلا من مات مشركا, kintu ó manúicolla maf nái, ze manúic niki cirik goríyore moijjé, cirikor obostár mazé moijjé, íballa ki nái? Íballa ki nái? Ó bazi, ki zuan hone óibo? Ín bóle bahádur uçé de. Musolmanor awaz fúni tottora no foribó, kemfo guñça, entún uni awaz íba eçé zaibo de. Hái, hái, hái. Mor bazi ól norom gorí gorí beci din táikka de né. Ar norom tákibar nái, gom gorí cída bóle maijjebo de, baribo de, maribo de. Añárar maramari dekí, añárar endilla normi dekí baade to fitba. Accá, laiyo. Ar uggwá, أو مؤمن قتل مؤمنا متعمدا. Otóba en uggwá mumin, zibá niki ar uggwá muminore zani fúni kotol gorí mori giyói. Hénot dóile manúic íballa honó maf nái, honó maf nái. Cirik gorí mori giyói íballa honó maf? Honó maf? Mumin zibáye zani fúni kotol gorí mori giyói íballa honó maf nái. Yían eri buzót de yíanor alamot. Honó maf nái. Elai ar hoto boro guná. Muslim Corifor rewayat, 2616 nombor hadis. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، mara to duror hotá, من أشار إلى أخيه بحديدة, honó uggwá maincé zodi nizor uggwá báiyor ikká ekkán zodi luwa loiyóre zodi icára goré, kessú de no faida. Huzuror holom moton. Honikiyé zodi icára goré de cúdu ekkán luwa loi, en hoi diriya. Luwa loi ki goijjé de? No mate. من أشار إلى أخيه بحديدة. Uggwá matro icára goijjé de, luwa loi icára goijjé de, nizor uggwá báiyor ikká luwa deháiye de, íballa ki azab asé sóziya. فإن الملائكة تلعنه حتى يدعه. Allah pakor fírista ókkole e manúic íballa zibáye luwa dahái dahái, luwa daháiyore nizor báiyore, nizor uggwá báiyore luwa dahái dhor lagar, tore san hoiyore luwa dahádde, manúic íballa fírista ókkole laánot goríbo. Onora huzurore no sino? Engori saita goré niki ba uçé diri o. فإن الملائكة تلعنه حتى يدعه. Allah pakor fírista ókkole luwa daháiye de manúic íbar uore laánot gorát táibo, zetún foijjonto íbaye hátottún luwagan no ere. Luwa yían no ere foijjonto fírista ókkole ki gorát táibo? Laánot gorát táibo. Ikká no saiyó, añár ikká soón asé ki? Somoi fura zargói de no né? Laánot gorát táibo, gelo. Rohingya ne? Ji, arekkán, areggwá boyan fúno, areggwá hadis. Rosul sallallahu alaihi wasallamor rewayat. Rosul sallamor hadis, ditam na? Rosul sallamor rewayat age di kella farone, matamati la. E endilla zaibo de, demak se clear zaibi. Tirmizi Shorifor rewayat. 2163 nombor hadis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يتعاطى السيف مسلولا. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, hono uggwá mumine ar uggwá muminore ekkán dóñ dibo de, tolowar dibo de, yián uddá dár asé de entú no dibo. Mani dhafor bútore golai dibo, súrir dhaf aiccé lage. Ehón dóñr dhaf asé né? No mato gó? Nai, dóñr dhaf honó nai. Age súrir dhaf accíl. Kintu Rosule hoódde ki, ekzonore ekzone ekkán súri dódde, báiyore báiye dó tolowar gán loán goi dódde wa, dibar somot mazé yián dhafor bútore golaiya diyo, uddá no diyo. Kiyá? Óso zodi dhafor bútore no táki, uddá tákde óile, zare dór híbaye yiánore deki, hono yián loi more mari dene, hono óibo buli hoi, ekka gori dhoraibó de, ekka gori subaibó de, yiánot uddá guná óibo. Ekkán doot dibar cómot musolmanoré doot dar asé dé, eçe no donnan mana. Onottú doot yián diya foredde óile darottún one dóri, darottún báiyoré diya foribó. Sógoi uggúa muminor hoddúr kimot. Ossíte dhoraibó daror entú dile. Dór tor doot loi aññí hoibar cómot dar gan loi doot, toré haçi yum aññí hoiyé falla. En uddúa no lafa. Hodé inde door hotá, doot de átot asé, doot sára hoó. Abu Daud Córifor rewayot, 5004 nombor hadis. E hadisor mazé ki hoiyé soó ze? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل لمسلم أن يروع مسلما. Hono uggúa musolmanoré ar uggúa musolmane, wá, en hoiré uggúa dholla diya, hoçé duaror cérottún eili. Atikka uggúa wá hoi dholla ga de, hé, dók di dholla de, dholla ga ziyán asé, yián uddúa musolmanottún musolmanoré dholla gan nan uddúa jayez nái, haram. Tolowar dahón de haram de haram. Luwa daháile to forista lanot. Tolowar darottú donnan jayez nái. Ín uggúa uggúa hadis onoráre boyan goijjé ze. Dorozar céttun eili wá hoi dholla gannan ki nái? Jayez nái. Tóile iddur uddúa zodi jayez no, uggúa mumin musolman, híbare dóri, zoolot gólai otóba leftinor kunot gólai kotol goronnan jayez óibo ké? Zodi kotol goré, hóde munafek de gorí félaiye de, dúra loi de félai céc. Keén goijjé de? Bazit boro munafek ite, oçal di félaiye de, mari félaiye de munafek. Munafek de bóle mari félaiye de dúra dúra. Munafek de mari félaiye de. Asóle tuáñttú uggúa hús óile tákon accíl, maron nan jayez háre, híbare maron accíl. Zaré maron jayez nái, híbare zodi marot dóile, te tuñí ki mujahed na sontras? Sontras. Sontrasor zaga honódin duniyait no tá. Allaye hámaka íbare muhúllot diyé de, eddin ne din íbattúno foçot gola foribó. جیسے کرنی ویسے بھرنی ہے ضرور۔ Zendilla goríbo hámaka e notija loi moribó. Tóile mari félai de hoddúa. Munafek de ítare mari félai de, dór ítare. Dóri mari félai de bóle, hoto duñrai duñrai munafek de bóle. Ó bái, ki gorí one báfiso na? Góror mazé salon raijje de, salonor mazé diye de isa mas loiyar de. Ói ki loi mile de, hodú loi. Otóba bera tera ari. Kúb moza gorí salon raijje. Ratiya atikka laijje taijje binna bozorot to dito monot nai de, uá baic ói giyói. E Sokina biye zodi duñri decci uá loi, drenor loi ze decci sóho mela de, bekuf ne sala? Aró boro gorí hoó ze. Bekuf. Toi keén gora foribó de? Salon ín félai diya foribó de, hán óibo de bóle tolla. Decci íba aní, zodi baic ói giyói de óile, híbare onor foót át diyóre dui félo. Sabonor guri di dui félo dholi dholi. Kiyá dholi óre raká foré no, salon baic ói giyói, añí oddo félai diyum de. En hoó zodi íba oddo félai de, ó bekuf, luçi fatiya soler de no ne? Gusto aníle rañdíbi hontú, indi isa mas baic ói giyói de. Abar gusto uddo rañdí no faille hoçé fabi decci. Gusto rañdíbolla decci íba rakse na, salaki gosse na. Ó, íte munafek de duñrai théli loi zai mari félot diri. Marot diri, folai no goron neng gorí mari félot di, há. Keén gora foitto de? Ó, íte munafek diri, dóri baijjai baijjai óre, híbar kolobot nefak asé de, munafiki asé de, ínoré dur goró na. Salon baic ói de ín félai do na. Hín félai no di, ekkuare zodi decci uddo félai do, híba to uggúa decci, Arkanor zominot, jihador moidanot házot zaibo de endilla uggúa bahádur. Hotor mazé hátiyar loi, tolowar loi tíyaiye de endilla bahádur no niba. Hé, ekka gorí munafek óile óiye ri, yián baijje tuñí bair goró na, decci uddo ká félai do. Háilla binna Arkanor zominot jihador moidanot lama foribó. Hé, ette tuñí decci ín hoçé faiba? Bahádur ín hoçé faiba? Íbare rakó sóoli, íba házot aibo. Keén ze? Házot aibo na náki beházot ói zaibo? Házot aibo, íba ká félai diba tuñí? Rakó. Oboicco házot aibo. Otoso góror kunot boi táikke de hóde íte kissú no, beci sída manúic. Íte ailot kulot no baze. Góror kunot boi táikke de ettór dhuáñ loi sokká kelai kelai, íte ailot kulot no baze de íte gom. Hotor mazé tíyaiye de uá, bahaduri loi, hé íte munafek óile tui ítare thík goró. Ba gom deccí to, deccí baka báñgi felor, ekkore felai dor drenot goijja goijja. Hazot aibó, en no goijjó. Hóde huzur endilla zodi felai diye de óile, duñri ai, hóde añárar bái fañs cót cóhid óiye Allah dile. Hóde, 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 kemp 17-or kunot fañs zon cóhid óibolla zaga no fadde na. Fañs zon cóhid óibo de. Cóhid óibo ne no óibo, esposto hadis. Bela dolil hotá no hoir añí. Añár góror banaiya no, Rosulor hadis. Buhári Córifor rewayot, 6875 nombor hadis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا التقى المسلمان بسيفيهما. Zodi hono duwa musolmane tolowar loi zodi afosor maze báiye báiye zodi mukabela gore, mulakat gore, hontu hátiyar loi musolman bái aiccé, añí uggwá musolman bái, afosor maze mukabela zodi tolowar loi, tolowar dehón nai, ki asé dehón? Hátiyar loi zodi mukabela ói, hétte dini zonor obosta ki? فالقاتل والمقتول في النار. Katel ar de moktul dini zon jahannamot zaibo. Rosule cóhid óibo hoiyé de naki jahannamot zaibo hoiyé de? Te añárar bái fañs cót cóhid óiye hoór de ki hotá? Hoçé zaibo de? القاتل والمقتول في النار. Onorar moto sual mone mone zen uçé, Rosulore yó goijjé. Sahaba ókkole fusár gorédde, قلت يا رسول الله، يا رسول الله, añára buzídde betal mikká ká buzír. هذا القاتل فما بال المقتول؟ Ya Rosulallah, kotol goijjé de yián to buzilam, íte kotol goijjé de tolla íte jahannamot zaibo de yián buzilam. Uba kotol hon, abar moron, yián to buzi no faillám. Íte moijjé bóle jahannamot zon. Kintu buzi no farir, onorar monor maze sual uiththé fani di. Rosule juwab de, فقال وكان حريصا على قتل صاحبه، إنه كان حريصا على قتل صاحبه. Mori giyé de hítattún ítare mari felaibar lalot accíl, mari no fare de, bezutor maze foijjé ar íte mori giyé de. Zut gorí faito bóli íte ítare mari dito. Tóile zut gorí no fade íte uzan mori giyé de. Ítattú lalot accíl de ítare maribar. Etolla íte yó hoçé zaibo? Sóñço gorí hoó de aijjó. Jahannamot zaibo. Musolman, musolman zodi tolowar loi mukabela gore. Accá. Endilla zomana uggwá aibo hoiyé de Rosule song gorí hoiyé. Endilla zomana uggwá aibo de, kiyólla maijjé de hoiyé de no faribo de, en uggwá zomana aibo de bóle. Rosule song gorí hoó de. Muslim Córifor rewayot, 2908 nombor hadis. والذي نفسي بيده. Rosul sallallahu alaihi wasallame song gorí de, Allar kosom, Allar kosom, ze Allar kobzai kudurotor maze añí Muhammador jan asé, e Allar kosom hái hoidde. Song goille hámaka ekkán hotá hoó foribo to. ليأتين على الناس زمان. Hámaka, hámaka manúic ólor hañsé en uggwá thaim aibo, en uggwá somoi aibo, manúic ólor hañsé. لا يدري القاتل في أي شيء قتل. Katel zibá kún goróinna asé, maroinna asé, híte uddá no zanibo de, zare maijje, tare kiyólla maijje de. Manúic uggwá mari félaiye, ítattú zodi honikka fusár goré, ítare kiyólla maijjós, íte hoi no fare. En uggwá zomana aiyér, aiyér no, Rosule song gorí hoiyé. Aiyér hoiyé de na, naki song gorí hoiyé de aiyér de? Abar aiyér hoódde hotá yián ekkán no, ليأتين. Cúruttu lam, cécottú tossíola nun. Endilla zodi onora honikka fo, lame takid ba nune takid sokila hoó ibare. Endilla óile hámaka hámaka hotá yián buzái de. Hámaka hámaka aibo en ekkán zomana. Ze zomanar maze maroiya maijje de, kiyólla maijje hoi no faribo. ولا يدري المقتول على أي شيء قتل. Abar ze niki mori giyói, híte yó no zanibo de yián, no zanibo, yián no zanibo, híte kiyólla mara giyé de. Moijjé de íte kiyólla moijjé de hoi no faribo, maijjé de íte kiyólla maijjé de no mato kó? Hoi no faribo. Onora abbú to giyó de no mato de. Maroiya yó hoi no faribo kiyólla maijjé. Moroiya yó hoi no faribo kiyólla moijjé. Hén ekkán zomana aibo. Aiccé né zomana yián? Incállah. Zomana yián zodi foóñse, zomana yián zodi aiyé, honó dino añára zomana yián aibólla cesta, honó din aitó no dim, incállah. Zodi aiyé yó, zará aníbo, tarár loi mukabela incállah añára toiyar. Al Kuranor alo. Naraye risalat. Allahu Akbar kabira. Dilor mazé imani jozba táile óibo, honó tokbir no laibo ar. Hóde huzur hoóidde ri, añáttu ehón ebbe redi ni, añí nomás duaiyó fori de manúic ni, training ó faiya ni, keén goittám hoóidde ri, honnúa loi zaitam añí, honnúa loitam añí, beci manaitó sainní no fariddiya. Somadán loiba né? Somadán loiba né? Kuranottu somadán loiba né ze, incállah? Uba zitara somadán loiya no de, ola no matera. Ó báiye maik no mate de, tokbir dil diyala, ikká saita fore niki tuma? Iba ki ba, ki manúic añí kessú buzí no fari. Ói tokbir dil de, maik no mate de, tala tumi saita ikká diyan na de, juab di no farer de. Ai, mole ar uggúa aiyés. Ki hoiyé de? E, tala endilla mazeri ar matá haze. E, somadán. Sura Hujurat, 9 nombor ayat, somadán nan lo. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا. Allah pak Robbul Alamine formadde, duwa mumenor, musolmanor daiye zodi afosor maze maramari gore, añí hoddé na Allah hoddé? وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. Zodi duwa mumen, duwa mumenor jomaate daiye maramari gore de óile, hítara dini daiyore milai dogói, milai dogói. Islah gorí dogói. فأصلحوا بينهما. Ela abar hoór. Hóde milai dito añára kúb sainní. No mane. Ki hoó? Na, añára ítarar fúañti maintam no, tarare kobul gorí loitam no, tarar fúañti añára táitam no. En hoó. فإن بغت إحداهما على الأخرى. En hoibó de yián de Allaye zane. Zodi tejawuzi gorédde óile, gaddari gorédde óile, no miledde óile, no, hámaka tarár lou háiyum de, zedún asé beggún furaiyum de, añára tarár loi miltam no. En hoi zodi milibálla toiyar no ódde óile, فإن بغت إحداهما على الأخرى. Uggwar uottú ar uggwá zodi tejawuz goittó saádde óile, hétte Allah hoódde, فقاتلوا التي تبغي. E duniyar hókumot, Islami hókumot, Islami hókumot no ódde óile Ruáingga zedún pablik asé, hé? Sorkar zodi Islami ó, sorkaror uore lazem. Zodi sorkar Islami no, musolmanor dolottú lazem, endilla híba zibe no mane, فقاتلوا التي تبغي, zara no manedde asé, tarare thiki thiki maro, onnan musolmanor uore hók. Aijje né? Aijje né? Asé né? فقاتلوا التي تبغي. Zibaye no manibo, na no millum en hoibo, thiki thiki maro goi tarare. Hone hoódde? Incállah, zodi héndilla milaibar somot zodi honikiye na no millum en hoódde óile, añára íbare maintam no, incállah. Maniyum né? Hone hone maniyum sai? Át tuli feledde hoda dore. En no goijjo? فقاتلوا التي تبغي. Hé, zeén hoiye en firi aiccí. Ette keén óibo? فإن فاءت. Zodi loti aiyedde óile, فأصلحوا بينهما بالعدل. Hétte koum guraye tarare milai dogói, milai dogói, insafor sáte. Kiyór sáte bole? Ede insafor sáte.